Yêsu anih ƀing ta dŏ hiam. Ƀing ta nao kơ hơdră mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Blung hlâo kơkuh pơpŭ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn suaih pral. Amăng sa hrơi kơm rơgao. Truh kơ mơguah anai jing guah hrơi hiam klă. Abih bang ană mơnuih ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, dưi pioh mông hrơi kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, pô pơtô jao, Ama Kli An, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu, rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta amăng tơlơi jơnum mơguah anai, pha pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing hrŏm hơbĭt djă bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, tha sang yang. Laih anŭn ƀing djă bruă amăng plơi, ƀing djă bruă amăng hlăk ai, hlăk krah. Wơ̆t hăng abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ƀơi mơguah anai jing hrơi ƀing ta kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Jing hrơi mơ̆n ƀing ta hơdơr glaĭ, hrup hăng lĕ lịch mơ̆ng Tổng Liên Hội dih ñu brơi rai anŭn jing hrơi hơdơr pơpŭ kơ amĭ ama. Anŭn jing sa tơlơi yom biă mă. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, tơdah ta ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, ta ƀu ƀuh ôh, ta ƀu hmư̆ ôh tơlơi arăng pơpŭ hơdơr kơ amĭ ama amăng hrơi anai. Ƀing ta hmâo tơlơi jơnum hơ̆k mơak čơdơ̆ng mơguah anai, laih truh kơ hrơi kơnh, ƀiă anai kơnh mơ̆n ding kơna Ơi Adai ñu pha pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta djơ̆ kơ tơlơi hơdip bruă kơ sa čô amĭ, sa čô ama, kơ sa čô ană bă mơ̆n. Mông anai ƀing ta nao hơdră kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră tơlơi adoh, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 8. Akŏ ñu bơni hơơč tha kâo. Ƀing ta adoh črăn 1, črăn 2, črăn 3, črăn 4, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Tơdah kâo lăng ih gah hiam klă, tuh pơplih ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta găn mơ̆ng phung ƀing djru đaŏ, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang, ơi Mê Čun pioh mơ̆ng iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum guah anai. Ơ Ơi Adai Ama Khua Yang, tơlơi truh ang, tơlơi mơsêh mơyang Ih, tơlơi kơtang, tơlơi rơnŭk rơnua Ih, ơ Khua Yang, prŏng biă mă. Gơmơi jing mơnuih soh, gơmơi jing mơnuih sat, năng lăp Ih tăm pah, năng lăp Ih rah lui, samơ̆ ƀu hrup anŭn ôh Khua Yang. Ih mĭn kiăng rah lui ană mơnuih, samơ̆ hơdră jơlan Ih jing hơdră jơlan hiam klă. Ih hmâo ƀuăn laih hăng tôm hră tơlơi pơhiăp Ih, mă mơ̆ng anŭn klep ră anai pĕh kơ tôm rơbâo rơnŭk thŭn. Wơ̆t dah ană mơnuih gơmơi ngă soh, Ih hmâo hơdră jơlan hiam. Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist, trŭn rai pĕh 2000 thŭn. Ră anai ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ ană bă Ih, hmâo ruah hmâo iâu gơmơi đaŏ kơ Ană Ih anŭn, ƀing gơmơi dưi pơrơnom pơgop glaĭ hăng Ih Ơi Adai. Mơguah anai jing guah hrơi hiam klă. Răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, rĭm anih, rĭm anŏk, tar ƀar mơtrah anai, ƀing ană bă Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ih, kiăng ngă pơmơak kơ Ih, kar kaĭ mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi, mơguah anai, rĭm čô ƀing đaŏ ană bă Ih, khăp lu rai kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai Khua Yang. Gơmơi jing mơnuih soh, gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih, gơmơi ƀu năng lăp ôh. Rơkâo Ih, Khua Yang, pap brơi kâo pô laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih. Tơlơi soh ƀing gơmơi, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă ngă. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih lŏm lui laih pap brơi. Djru rĭm čô ƀing gơmơi mơguah anai, kiăng kơ gơmơi yua tơlơi hơdip ƀing gơmơi, yua bah jơlah ƀing gơmơi, kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng mơguah anai, ơ Ama. Mông anai Khua Yang Yêsu Krist ơi, Ih djru pô tar gai hơdră, kar hăng amĭ Ben. Hơget gơ̆ hmâo prê prăp amăng tơlơi hơdră, hiam hiam dŏ hrŏm ñu, laih gai hơdră, ba ƀing đaŏ ană bă Ih, nao anăp Ih mơguah anai, Khua Yang. Laih anŭn djru mơ̆n abih bang hơdră, ƀing gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih mơguah anai. Ƀing gơmơi pơyơr đĭ amăng bah jơlah ƀing gơmơi, gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi, pran jua ƀing gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ. Hơdră amăng tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ kiăng ngă pơmơak kơ Ih mơguah anai. Laih hmâo lu tơpul, hmâo prê prăp amăng tơlơi adoh. Ƀing gơñu hmâo pơprê laih amăng klăm. Ơ Khua Yang, hrăm adoh kiăng bơni hơơč kơ Ih amăng mơguah anai. Dơ̆ng mơ̆ng tơpul ƀing hlăk ai čơđai hlăk krah, ƀing tha hrăl laih anŭn abih bang bruă, ƀing pĕ gong bruă kar kaĭ mơ̆n, laih anŭn abih bang ƀing gơmơi, ƀing đaŏ ană bă Ih kar kaĭ mơ̆n. Gơmơi prê prăp, gơmơi yua pran jua gơmơi, gơmơi yua gơnam tam Ih hmâo brơi laih gơmơi, djru laih gơmơi amăng sa hrơi kơm. Gơmơi wih wăng, gơmơi su jên kak prăk su. Guah anai gơmơi kiăng kơ mă bruă kơ Ih hăng dram gơnam kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kâo pơyơr jao hơdră kơ mông gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng mơguah anai. Ih yua mơ̆n ding kơna Ih či yua boh pơhiăp pơtô pơtă amăng mơguah anai. Kiaŏ tui hơdră hmâo laih mơ̆ng lĭč mơ̆ng sang adai prŏng, sang adai klôm, brơi rai rĭm boh anih, mơguah anai jing phet hơdơr pơpŭ kơ amĭ ama Khua Yang. Anai jing sa tơlơi yom biă mă, ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ ană bă Ih, Ih jing Ơi Adai Ama. Kiăng kơ ƀing gơmơi thâo pơpŭ kơ Ih, kar hăng Ih brơi ƀing gơmơi tơkeng rai ană bă ƀing gơmơi. Hlơi pô jing ană bă, hlơi pô jing amĭ ama. Kiăng kơ gơmơi thâo krăn, thâo hluh amăng tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama ñu hiư̆m pă, ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi čang kơkuh pơpŭ kơ Ih, rơkâo Ih sa wơ̆t dơ̆ng dŏ tŏng krah gơmơi. Mơ̆ng hơdră mơ̆ng blung truh pơ abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi hiam klă Ih, hăng tơlơi tŏng ten Ih hrŏm hơbĭt Khua Yang. Rĭm anih anŏk, rĭm boh sang Adai mơguah anai kơ kâo mơ̆n Ih dŏ hơbĭt. Kâo bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta lơ̆k amăng sa tơlơi adoh. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 106. Akŏ ñu pơ kyâo bơrkal Pô Pơklaih kâo djai. Ƀing ta adoh dua jơlan, ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta tŏ tui dua jơlan dơ̆ng. Kiăng kơ ƀing ta adoh, kâo kơ ƀing čơđai prăp met amăng tơlơi adoh tŏ tui anai. ta tŏ tui tơpul tơlơi adoh ƀing čơđai anet čơđai prŏng. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơlơi adoh ñu akŏ ñu tơlơi bơni Ama, tơlơi khăp amĭ. Bơni kơ tơpul adoh ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta Lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh ƀing ta đŏk plih nao rai. Mrô 21. Ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 21. Akŏ ñu kơnuih khăp kơ Ơi Adai. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan, đŏk hlâo, kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk tŏ tui. Kar hăng Môis yŏng đĭ ala ngă hăng kông amăng tơdron har, arăng či yŏng đĭ Ană Mơnuih kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ hlơi đaŏ kơ Ñu dưi hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua kơ Ơi Adai pơkiaŏ rai Ană Ñu amăng lŏn tơnah, ƀu djơ̆ kiăng sem kơđi mơnuih mơnam ôh, samơ̆ kiăng kơ mơnuih mơnam yua mơ̆ng Ană anŭn dưi klaih. Tơlơi phat kơđi anŭn tui anai: Tơlơi bơngač hmâo truh amăng lŏn tơnah laih, samơ̆ mơnuih mơnam khăp kơ tơlơi mơmŏt hloh kơ tơlơi bơngač, yua kơ bruă gơñu ngă jing jŭ sat. Samơ̆ hlơi pô ngă tui hăng tơlơi sĭt, ñu nao pơ tơlơi bơngač, kiăng kơ bruă gơñu dưi rơđah, yua kơ gơñu ngă tui hăng Ơi Adai kiăng. Ơ adơi ayŏng kâo khăp, brơi kơ ƀing gih thâo khăp kơ tơdruă, yua kơ tơlơi khăp tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi pô thâo khăp jing ană Ơi Adai, laih anŭn ñu thâo krăn Ơi Adai. Anai yơh hiư̆m Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu pơkiaŏ laih Ană Ñu trŭn ƀơi amăng lŏn tơnah, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip yua mơ̆ng Ană anŭn. Amăng hră 1 Yôhan črăn 4 lăn 7 truh lăn 10. Amăng hră Yôhan mơ̆n črăn 3 lăn 14 truh 21 hăng lăn 36. Tơlơi pơtă tăn kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi khăp hrup hăng Ơi Adai khăp kơ ƀing ta, khăp kơ sang anŏ, khăp kơ mơnuih jum dar, anŭn jing amĭ ama ƀing ta, abih bang sang anŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta tŏ tui dơ̆ng hơdră amăng tơlơi adoh pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơpul hlăk ai hlăk krah. Amăng tơlơi adoh anŭn akŏ ñu hiăp kiăng laĭ. Bơni kơ tơpul adoh ƀing hlăk ai. Mông anai ƀing ta tŏ tui dơ̆ng amăng tơlơi adoh ƀing čơđai prŏng, kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi adoh mrô 120, hră triu anet. Ƀing čơđai prŏng. Pô ƀă. Bơni kơ tơpul adoh ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta nao kơ hơdră amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Kâo kơ tha sang yang, ơi Môthê prăp met iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai ƀing ta. Amăng anai ƀu hmâo ôh čih hră, čih đĭ hră kơnơ̆ng kơ sa pŏk ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi. Pô čih anai jing kơ ama Misa plei Breng Klâo. Ană ñu hmâo tơlơi ruă pơtŭk, pơtŭk ruă sŭ. Laih anŭn dua lĕ sang anŏ ñu amĭ Misa ăt ruă ngơnăn ñu čih anai năng ai ñu ƀu găn đeh ôh, ƀing ta iâu laĭ brơi. Sa boh sang anŏ, dua amĭ ană ñu hmâo tơlơi ruă, plei Breng Klâo. Ƀing ta ăt hơdơr iâu laĭ kơ čơdơ̆ng ding kơna Ơi Adai, dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, pơ Tổng Liên Hội adih, gah miền Bắc, miền Nam. Ƀing ta thâo laih, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ƀing djă bruă pơ anŭn. Jing kơ abih bang bruă yua mơ̆ng anŭn soh sel truh kơ ƀing ta. Laih anŭn tơpul pơala, kwar Gia Lai ta, gơñu hmâo dôm čô dŏ amăng sang Ơi Adai, tơpul pơala anŭn ƀing ta thâo laih, pô, ta lĕ pô git gai gơñu jing trưởng ñu anŭn mục sư Phúc, ƀing ta djru iâu laĭ brơi gơñu mơ̆n abih bang tơlơi kơčĕ bruă čang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta pô, anŭn jing ding kơna Ơi Adai, ơi yă Misen, ding kơna Ơi Adai amĭ ama Kli An, ding kơna Ơi Adai amĭ ama Daniel, Ơi Adai kiăng Ơi Adai pha brơi gơñu tơlơi rơgơi kơhnâo, tui pha brơi boh hiăp pơđĭ ai pran jua phung ƀing djru đaŏ, kiăng kơ prŏng kơjăp đĭ tui, laih djru mơ̆n kiăng kơ ñu hmâo tơlơi hiam drơi jăn, rơnŭk rơnua suaih pral. Laih anŭn ƀing tŏ tui djru bruă ding kơna Ơi Adai anŭn jing pô pơtô pơyơr ƀing ta thâo laih. Ding kơna ñu ơi Bưk, ơi Tuñ, ơi Lina. Ƀing ta ăt pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi gơñu dŏ kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Laih anŭn lu ding kơna Ơi Adai ăt hrup hăng lĕ ƀu dŏ amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta ôh, wơ̆t tơdang gơñu nao lu anih, kiăng kơ wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih pơkŏn mơ̆n, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta ăt lu mơ̆n, čang rơmang ƀing ta djru iâu laĭ brơi gơñu, tơpă năng anih taih, anih jĕ. Laih ƀing ta ăt iâu laĭ brơi kơ ƀing Yuan iâu lớp bổ túc thần học anŭn jing gơñu hrăm, tơdang gơñu či pơdơi laih gơñu thực tập, ƀiă gơñu či wơ̆t glaĭ pơ viện kiăng kơ hrăm, tŏ tui mă bruă kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt gơñu, amăng anih ta anai ñu hmâo 17 čô, čang Ơi Adai pha brơi tơlơi suaih pral kơ gơñu, tơlơi rơgơi kơhnâo gơñu. Ƀing ta ăt iâu laĭ kơ ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, tha sang yang, tha sang yang 12 čô, čang Ơi Adai pha brơi rĭm čô gơmơi tơlơi suaih pral, sa pran sa jua hrŏm hơbĭt mă bruă kơ Ơi Adai. Ƀing djă bruă tha hrăl đah kơmơi đah rơkơi, ƀing djă bruă hlăk ai, hlăk krah čơđai, wơ̆t hăng abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta mơ̆n. Laih hơdơr kơ ƀing tơpă năng dŏ amăng tơlơi ruă duăm, ƀu truh tơl ôh rai pơgop pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ, tơpă năng jơnum pơ sang, ƀing ta djru iâu laĭ ba wơ̆t lu tơlơi pơkŏn mơ̆n, iâu laĭ kơ kơnuk kơna, iâu laĭ kơ ƀing dŏ ataih mơ̆ng Ơi Adai, ƀing ƀơ̆ng mơñum, khă wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai ôh, čang rơmang ƀing ta djru iâu laĭ ba. Mông anai kâo kơ tha sang yang mơ̆t, ơi Môthê pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi yua rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă ơ Ama. Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi sa hrơi kơm mă bruă wih wang tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pha brơi kơ gơmơi sa mlam đih pĭt. Truh ƀơi mơguah anai, Ih pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral. dưi rai ƀơi plă kai hiam klă Ih, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ơ Ama. Ƀơi mông anai, ơ Ama, kâo dŏ ƀơi anăp Ih, pơala kơ sang Adai Ih. Blung hlâo Ih pap brơi kâo, sa čô mơnuih mlŭk mgu, tŏ djuai, tơlơi soh, ƀu thâo yap ôh Ama. Kâo bơni kơ Ih prŏng prin, Ih ruah kâo abih bang ayŏng adơi gơmơi jing ană bă plei pla Ih khăp. Ơ Khua Yang, dơ̆ng mơ̆ng gơmơi ƀuh tơlơi phrâo hiam Ih ba rai amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Laih anŭn truh ră anai, sang Adai Ih ƀu rơngol ôh Ama ơi. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n, dưi pha brơi ayŏng adơi hmâo tơlơi suaih pral blung hlâo amăng sang Adai plei Breng gơmơi, tơdang gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hơdip bruă mă gơmơi rĭm hrơi ƀu djai djor ôh ngă bruă kơ Ih. Ơ Ama, ƀơi mơguah anai, ơ Ama, blung hlâo Ih djru gơmơi, bơni kơ Ih hmâo pha brơi gơmơi, dăp dưm brơi gơmơi, akŏ mơjing brơi sang Adai gơmơi, hmâo laih khua pô pơtô ơi Mơsen, sang anŏ ñu yă Mơsen, wai lăng amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Gơmơi čang rơmang yơh Ih dưi pha brơi gơñu hiam drơi jăn, hmâo suaih pral, hmâo tơlơi pơmĭn rơgơi, hmâo tơlơi akŏ mơjing ñu amăng bruă ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Amăng anŭn pô djru hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, Ih djru kơ Ama Kli An, sang anŏ ñu, ană bă ñu čang hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral. Ih djru kơ Ama Daniel, kar kaĭ mơ̆n, sang anŏ ñu, ană bă ñu kar kaĭ. Ơ Ama, amăng anŭn bơni kơ Ih dưi djru hmâo tơlơi akŏ mơjing, ruah glaĭ amăng thŭn anai, 12 čô ƀing tha sang yang gưl dua rơpăn anai. Čang rơmang biă mă gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn ha sa, bruă ngă ha sa, rơbat ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Čang rơmang yơh Ih pha brơi tơlơi khăp Ih amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n dưi djru kơ bruă amăng sang Adai plei Breng gơmơi, hmâo klâo čô ƀing pô pơtô pơyơr djru bruă ding kơna Ih amăng anih B6, anih B7, anih B2. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ơi Tuñ, ơi Ƀuôk, ơi Lina. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n, ơ Khua Yang, tơpul tơlơi pơhrăm amăng sang Adai Ih plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng gơñu pơhrăm pơjuăt pơtô pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang, gơñu 17 čô djru hrŏm hơbĭt amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Čang rơmang Ih yơh dưi dăp dưm pha brơi tơlơi rơgơi thâo gơñu kar kaĭ mơ̆n Ama ơi. Ơ Ama, tơdang gơmơi ƀuh glaĭ amăng sang Adai plei Breng gơmơi hmâo lu tơpul, hmâo tơlơi akŏ mơjing, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai, hlăk ai, hlăk krah, laih anŭn ƀing tha hrăl ană mơi ană kơi. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă. Gơmơi ƀuh glaĭ bruă Ih yua amăng sang Adai gơmơi lu hơdră jơlan tơlơi pơblang tơlơi phrâo hiam Ih. Ơ Ama, gah rơngiao kơ sang Adai plei Breng gơmơi, wơ̆t dah ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, Ih djru kơ khua pô pơtô, pô pơtô lu đih dŏ anih ataih mơ̆ng tỉnh Gia Lai gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ wa ñu ơi Nglañ, wa ñu Ama Triệu, Ama Hyưn, Ama Hruen, Ama Lina, laih anŭn Ama Ripli. Ơ Khua Yang, lu samơ̆ blan bat anih dŏ, anih ataih, Ih yơh dưi pha brơi, wơ̆t ƀu djŭp tơm ƀuh, samơ̆ Ih thâo abih bang tơlơi anŭn, čang rơmang Ih pha brơi gơñu tơlơi suaih pral, dưi yua bruă mơ̆ng Ih amăng sang Adai Ih. Anih ataih, Ih djru kơ pran jua kar hăng ană mon gơmơi, Ama Nhung, laih anŭn Ama Thê, ơ Khua Yang, jơlan ataih anih ñu tơnap sĕ đĭ, samơ̆ Ih yơh dưi pha pran nang gơmơi rĭm čô. Ơ Ama, Ih djru mơ̆n tơlơi akŏ mơjing mơ̆ng sang Adai klôm mơ̆ng tổng hội adih. Djơ̆ kơ hrơi anai, hơdră jơlan ñu pơjing pha brơi gơmơi rơbat tui kơ hơdơr kơ amĭ ama. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih dưi djru amăng sang Adai klôm hmâo 29 čô khua pô pơtô, nai pô pơtô, amăng tơpul akŏ mơjing, amăng sang Ơi Adai klôm adih, čang rơmang abih bang bruă ñu dưi ngă ba brơi tơlơi bơngač kơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah kiăng thâo krăn anăn Ih. Ơ Ama, gơmơi čang rơmang Ih djru mơ̆n pul pơala tỉnh Gia Lai gơmơi. Hmâo rơma čô, Ih djru kơ khua pô pơtô mục sư Phúc. Ơ Khua Yang, amăng anŭn mục sư Uyên, mục sư Preng, mục sư Blik, laih mục sư Tên. Ơ Khua Yang, čang Ih pha brơi tơlơi rơgơi thâo kơ ñu amăng bruă tơlơi akŏ pơjing tơpul ƀing Gia Lai gơmơi. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n dưi dŏ hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih amăng guah anai. Ơ Ama, hmâo sa pŏk hră, ơ Khua Yang, amăng Malisa ñu čih đĭ kơ ană bă ñu hăng amĭ ñu hmâo tơlơi ruă. Ơ Ama, gơmơi čang rơmang yơh Ih dưi čuă ngui, ăt ngăn mơyang Ih dưi suaih brơi tui tơlơi hơget ñu kiăng ñu rơkâo amăng Ih, ơ Ama. Gơmơi čang rơmang Ih dưi mă bruă brơi, ơ Ama. Tơdah gơmơi ƀuh glaĭ plơi pla gơmơi amăng plơi Breng sa dua klâo gơmơi, ơ Khua Yang, lu tơlơi ruă ƀu thâo suaih ôh, laih lu tơlơi ruă ƀu thâo pơkra ôh. Kar hăng ơi Dwin, ơ Khua Yang, tơlơi ruă nao pơ anih Sài Gòn ƀu thâo pơkra ôh, glaĭ pơ sang. Čang rơmang Ih yơh dưi ngă brơi tơlơi dưi mơyang Ih amăng tơlơi hơdip ñu kiăng hmâo tơlơi suaih. Amăng anŭn Ih djru kơ wa Mih ăt kơ kaĭ mơ̆n. Laih anŭn djru kơ yă Biăng, laih lu anăn pơkŏn. Samơ̆ đơđa ƀu truh tơl ôh, đơđa dŏ amăng sang ia jrao, kar hăng yă Wer, ơ Khua Yang, kơ kaĭ mơ̆n. Dŏng kơ tơlơi ruă, samơ̆ ƀu truh tơl ôh amăng sang Adai Ih. Čang rơmang Ih dưi čuă ngui, dưi čuh alum brơi kơ abih bang bruă, ơ Ama ơi. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo kơnang Ih dŏ hơbĭt mơ̆n amăng sang Adai plơi Breng mơ̆n, tơpul tơlơi akŏ mơjing hrơi anai. Čang Ih djru tơlơi jơnum mơguah, truh klăm kơnh, tơpul akŏ mơjing kơ ƀing čơđai. Kiăng ngă tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi ngui ngơr hrŏm hơbĭt hăng amĭ ama. Čang rơmang Ih djru kơ hơdră klăm kơnh kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Dôm hiăp gơmơi ƀuh rơkâo, iâu laĭ kơ Ih, wơ̆t dah ƀu djŭp tŭm ôh, samơ̆ Ih jing Ơi Adai pơala brơi kơ gơmơi, pơdjŏp brơi hơget tơlơi gơmơi rơkâo amăng Ih. Kâo pơyơr hơdră anai kơ Ih Ama, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta nao kơ hơdră amăng tơlơi pơyơr kơ Ơi Adai, anŭn ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai hăng dram gơnam. Hơget ƀing ta hmâo laih, ta bơni hơơč kơ Ơi Adai pha brơi ta tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn rơnŭk rơnua, kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 134. Rơkâo mơ̆n tha sang yang pă čô, kâo kơ tha sang yang Ama Bưk, Ama Ngŏk, Ama Jin, Ơi Ưn, mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. sang yang Ama Ngŏk pioh mông iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Guah anai gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih yua kơ Ih jing Ơi Adai. Mơyang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao, pô hmâo tơlơi dưi amăng adai ƀơi lŏn tơnah. Khua Yang, anăn Ih yơh lăp gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč. Guah anai Khua Yang gơmơi pơyơr đĭ Ih amăng tơlơi bơni hơơč, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi. Mơ̆ng blung hơdră truh mông anai gơmơi dưi mă gơnam pơyơr amăng tơlơi bơni hơơč Ih Khua Yang. Ƀơi guah anai mơ̆n gơmơi pă čô ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo mă laih kơthŭng pơyơr ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih, hmâo blĕ laih gơnam gơñu hmâo ƀơi kơthŭng anai. Khua Yang, guah anai mơ̆n kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp pơala hrŏm hơbĭt hăng Ih. Kâo pô blung hlâo jing mơnuih tui rơmơ̆n soh sat, Ih pha brơi kâo wơ̆t rĭm čô ƀing gơmơi. Khua Yang Ơi Adai, rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Hơget gơnam ñu hmâo blĕ laih ƀơi kơthŭng anai. Yua kơ ñu thâo Ih jing Ơi Adai, tơpă năng hăng pran jua ƀing ñu khăp kơ Ih, tơpă năng sa črăn amăng pluh. Rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ rĭm čô, kiăng kơ dưi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ơ Khua Yang, mă bruă lŏn tơnah anai, kiăng dưi hmâo gơnam, thâo hơdơr bơni kơ Ih lu hloh dơ̆ng, yua kơ ñu thâo abih bang mơnơ̆ng kơ ñu mă bruă, mơ̆ng Ih dưi pha brơi. Guah anai gơñu blĕ ƀơi thŭng anai, gơñu pơkom dram gơnam anai, ơ Khua Yang, amăng adai adih. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih. Brơi gơmơi pơkom amăng adai, pơ anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng hmua reh mơnuih, kŏn hmâo klĕ mă lơi. Tơdah gơmơi pioh lông lơi tơnah anai, bring thâo ƀơ̆ng hmua thâo reh, mơnuih thâo klĕ mă, yua Ih laĭ pơpă pran jua ƀing gơmơi dŏ, gơnam ƀing gơmơi dŏ anŭn kar kaĭ, ơ Khua Yang. Guah anai kâo pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih, rơkâo mơ̆n dưi pha brơi krah ƀing ding kơna Ih, ƀing tha čang yang, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi. Thâo yua gơnam anai, ơ Khua Yang, kiăng dưi djơ̆ Ih kiăng mơ̆n, kiăng dưi pơjing amăng sang kơkuh pơpŭ Ih, kiăng hmâo tơlơi kơprŏng, hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi truh kơang, kiăng kơ abih bang mơnuih thâo krăn anăn Ih, amăng tơlơi đaŏ kơ Ih, dưi kơkuh pơpŭ Ih, dưi hơdơr bơni Ih amăng tơlơi gơñu hmâo kar kaĭ, ơ Khua Yang. Guah anai kâo pơyơr đĭ gơnam anai, wơ̆t pran jua ƀing gơmơi ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih. Kâo iâu laĭ anăn Ih mông anai, anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing rơkâo kơ tơpul tơlơi adoh ƀing tha hrăl amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta kiăng brơi pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng hră tơlơi adoh mrô 234, akŏ ñu Đuaĭ tui kâo. Bơni kơ tơpul adoh ƀing tha hrăl. Mông anai jing mông yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta, jing mông ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta prăp met pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Laih kiăng mơ̆n rĭm čô ƀing ta ăt wai lăng ană bă ƀing ta hiam prăp met. Kơ čih ƀing ta, tơ čih pioh dôm hơget tơlơi hmâo pơtô pơhrăm ƀing ta ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Kli An, đĭ rai pơ kơnưl pơtô boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang, rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai pơ anăp anai. Ƀing ta đŏk hmâo dua wơ̆t, tal dua ƀing ta đŏk pĭt hră ñu. Rơkâo ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đĭt hil ôh. Samơ̆ čem rong ƀing gơ̆ hăng tơlơi pơkra pơjuăt, laih anŭn pơhrăm pơnur tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đet hil ôh. Samơ̆ čem rong ƀing gơ̆ hăng tơlơi pơkra pơjuăt, laih anŭn pơhrăm pơnur tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop hĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Mông anai Ama, kâo nao pơ anăp Ih, kiăng yua boh hiăp Ih Ama, čang tă tăn kơ kâo pô blung hlâo hloh hăng abih bang ană bă Ih. Rơkâo Ama djru kâo pơhiăp rơđah, pơtô blang, pơpha boh hiăp Ih djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Mông anai kâo kơnang Ih Ama. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai tơber. Hrup tơlơi pô tăt hơdră laĭ pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta amăng sang Ơi Adai klôm, kiăng kơ abih bang ană bă Ơi Adai sang Ơi Adai pioh tơlơi hrơi juh anai čang hrơi tơlơi pŭ kơ amĭ ama. Tui anŭn yơh ăt jơlan phŭn ƀing ta amăng gưl, amăng blan anai, ƀơi anăp ƀing ta anai, Yêsu đĭ glaĭ anŭn, pơdai anŭn. Ăt boh hiăp anai mơ̆n kâo yua amăng sa boh sang Ơi Adai laih, pơ ta kâo ƀu yua. Amăng anai ñu čih nao tơlơi laĭ pơthâo tơlơi ngă gơ̆ng jơlan kơ Khua Yang Yêsu. Amăng anŭn tơlơi, ƀing tơlơi ngă gơ̆ng jơlan hơget amăng anŭn, amăng anŭn dơ̆ng yua mơ̆ng pă ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan, amăng anŭn anŏ anih ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan, amăng tơlơi ră anŭn čih pơthâo abih. Samơ̆ anai lĕ anŭn hrơi mơguah anai lĕ anŭn hrơi tơlơi kơ amĭ ama ih, hơdơr kơ amĭ ama tui anŭn. Anŭn yơh kâo yua amăng hră Êphêsô, črăn 6, črăn 4. Amăng anŭn ñu čih nao kơ tơlơi jing ama. Tui anŭn. Samơ̆ kơđai glaĭ amăng rĭm tơlơi sang anŏ, djăp hiăp tui anai. Ƀing đah kơmơi hrup ƀing bơnai ta anŭn. Ñu yơh tơlơi pơtô ană bă, čem rong ană bă, ta pioh abih ƀơi tơlơi bơnai ƀing ta, pioh abih tơlơi ƀơi tơlơi jing amĭ anŭn. Tui anŭn yơh, tơl tơlơi ană ƀing ta ƀu gŭt asăp ôh. Hrup boh hiăp lĕ, Yuan lĕ hiư̆m pă? Ană răm lĕ ƀu gŭt asăp yua kơ amĭ. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng rĭm čô ƀing ta ră anai. Ta dŏ ngă bruă anŭn mơ̆n amăng sang anŏ ƀing ta. Ƀing ta pơal, hrup pơklă abih kơ ƀing tơlơi bơnai ƀing jing amĭ. Tui anŭn. Anŭn lu wơ̆t ƀing ta tơlơi ngă bruă amăng sang anŏ tui anŭn. Yua hmâo ngă gơ̆ng jơlan, hmâo pơhiăp lĕ kơtang amăng bơnai tui anŭn lu lin. Hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ñu čih laih. Ơ ƀing jing ama. Yua hơget tơlơi hră Ơi Adai čih tui anŭn? Ƀing ta thâo laih tơlơi arăng pơtô tơlơi dŏ rơkơi bơnai. Rơkơi jing akŏ bơnai. Hrup Yang Krist jing akŏ phung sang Ơi Adai. Ƀơi anŭn yơh tơlơi ñu mă tơlơi akŏ anŭn. Amăng anai tơlơi ta, tơlơi bruă, tơlơi ama ƀing ta kiăng hmâo amăng tơlơi rĭm hrơi ƀing ta ngă hơget tui anŭn. Anŭn akŏ kâo kiăng yua mơ̆ng anai lĕ bruă ama hăng ană bă. Yua hơget kâo ƀu čih amăng anŭn amĭ, bruă amĭ ama hăng ană bă. Yua amăng hră anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ơ ƀing jing ama, tui anŭn. Samơ̆ amăng ñu anŭn lĕ hmâo yah amĭ mơ̆n, amĭ mơ̆n, tui anŭn. Yua hơget? Tơlơi rơkơi bơnai lĕ, tơlơi tơkeng rai ană bă lĕ, dua kơ ñu yơh tơlơi pơgop, tơlơi pơtô ană bă, tui anŭn. Samơ̆ amăng anŭn lĕ phŭn ñu tơlơi amăng anŭn lĕ ama, tui anŭn. Tui anŭn yơh tơlơi ăp amĭ ƀu pơtô, ăp amĭ ƀu čem rông. Dua kơ ñu yơh pơgop tui anŭn. Samơ̆ akŏ ñu mơ̆ng anŭn lĕ đah rơkơi. Anŭn hră Ơi Adai čih nao tơlơi, ơ ƀing jing ama, tui anŭn. Anai amăng anai ta hrăm mơ̆n tơlơi bruă amĭ ama mơ̆ng anŭn mơ̆n, samơ̆ akŏ kơ lĕ kiăng lĕ ƀing ta hrup amăng hră boh hiăp Ơi Adai čih, bruă ama hăng ană bă, tui anŭn. Amăng anai ƀing ta nao hrăm bruă ama hăng ană bă tơlơi anăm ngă anŭn, kiăng bruă ama anăm ngă hăng ană bă anŭn. Tal dua ƀing ta hrăm mơ̆n tơlơi bruă ama khŏm ngă. Dua tơlơi anai ƀing ta hrăm mơguah anai. Samơ̆ kâo ĕp nanao kơ mông ƀing ta. Tui hơnăng lĕ anŏ pơkă lĕ ƀing ta jơnum 1 mông 30 mơnit đôč. Ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai ñu hmâo lĕ tơlơi 1 mông tơlơi 7 mơnit. Ƀôdah ta yap tơlơi 1 mông 10 mơnit, 20 mơnit. Tui anŭn. Anŭn yơh tui arăng pơkă amăng jơnum kơkuh pơpŭ. Samơ̆ ƀing ta ngă hiư̆m pă kiăng hrăm kiăng ñu tơlơi amăng sa jơlan phŭn anai. Amăng anai ƀing ta nao tơlơi hrăm. Ñu lĕ bruă ama anăm ngă hăng ană bă bruă hơget. Amăng anai ñu lĕ, ơ ƀing jing ama anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đet hil ôh. Luăt amĭ ama tơ anai. Ui, ană kâo đet đơi, ană kâo amuñ hil đơi. Yua mơ̆ bă. Tui anŭn. Ƀing ta tơña tui anŭn. Amăng anai ñu lĕ, ta lĕ anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đet hil ôh. Samơ̆ ană ƀing ta jak hil, ană ta jak đet đơi, ană ƀing ta jak pơčiu kơliu, ană ƀing ta ngă lu mơta tơlơi. Ta tơña glaĭ, yua mơ̆ bă? Yua mơ̆ amĭ hă? Yua mơ̆ bơnai ƀing ta hă? Ƀing ta tơña. Năng anai, amăng anai tơlơi hră Ơi Adai čih tơlơi, ƀu djơ̆ năng ai. Amăng anai lĕ hră Ơi Adai čih lĕ ñu anăm, ñu pơkăt pơčuih. Yua hơget lĕ ƀing ta laĭ, ô, kâo ƀu pơčuih čơ ană kâo. Hă? Luăt ƀing ta laĭ, kâo ƀu pơčuih ană kâo. Amăng anai ta kơ ĕp boh hiăp Yuan ñu laĭ pơčuih mă. Yuan lĕ amăng hră Yuan ñu čih chọc. Tui anŭn yơh. Tui anŭn yơh, ƀôdah chọc tức. Klâo dơ̆ng, chọc giận. Klâo mơta anŭn. Hră Yuan čih. Amăng hră Ơi Adai pơhiăp Yuan čih chọc đôč. Samơ̆ ĕp boh hiăp phŭn ñu lĕ chọc giận anai, chọc tức anai. Boh hiăp kiăng laĭ hơget. Ta kơsem anŭn. Anai ñu laĭ. Dah hiăp anai chọc hă, ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ, mă tơlơi gai ñuing anai, ta ngă hơbĭ pran jua tơlơi grŭt abih pran tang ƀing ta tơlơi. Yua lĕ đâm thẳng anai. Tui anŭn yơh ƀing ta ngă abih pran jua ta, ta grŭt anŭn tơlơi. Sĭt nik yơh tơlơi ñu hiư̆m pă, ƀôdah hluh tơlơi hơget ngă hơget. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ƀing ta jak ngă ană bă ƀing ta. Hiư̆m pă. Ƀing ta čuih ñu ngă brơi ñu hiư̆m pă. Ruă. Tui anŭn. Tơlơi anai anăm ngă ôh. Amăng anai ñu laĭ trêu ghẹo làm cho bực tức. Ƀing ta čuih čuih ngă ñu pơđĭ hơtai, ngă ñu khĕnh, ngă ñu đet, ngă ñu hil, ñu hyu. Tơlơi ñu. Ta anăm ngă tơlơi anŭn ngă ană bă ôh. Anŭn tơlơi amăng boh hiăp čih. Ñu laĭ cố tình, ƀing ta pơrơ̆ng. Tui anŭn ƀing ta anăm ngă ñu ôh. Amăng anai hơget, amăng tơlơi boh hiăp, amăng tơlơi bruă ngă ƀing ta, Yuan laĭ nói chọc tức anai, hơget dơ̆ng, nói khoáy anai. Ƀing ta hiư̆m pă, pơhiăp ƀing ta hiăp anai. Tơlơi ñu anŭn, ƀing ta anăm ngă ñu ôh. Samơ̆ anai ƀing ta mĭn, ôh, kâo anai, hrup kâo laĭ anai, kâo ƀu pơčuh ja ană kâo. Ƀing ta mĭn wơ̆t tơ anŭn. Kâo ƀu pơčuh ja ană kâo. Samơ̆ ană kâo pơčuh kơ liu ƀu gưt asăp tơ ñu khel ñu hyu kâo lĕ. Samơ̆ ƀing ta pơmĭn, ta ƀu čuh ôh. Ta pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta tơ anai, ƀing ta ƀuh hluh ană ƀing ta đôč. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi hră Yuan čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta anai. Kiăng ƀing ta hiư̆m pă Yuan laĭ gần gũi. Ƀing ta jĕ jăm ană bă ƀing ta, ta thâo tơlơi ñu jak amuñ hil, amuñ đet. Ta thâo mơ̆n tơlơi ñu mơak, hơ̆k dơ̆k. Ta kăm thâo tơlơi ñu, ƀing ta mă tơlơi huai pơčuh. Dah ta thâo ñu, ƀơi pă ñu tơlơi ñu hyu anai. Ƀơi pă ñu mơak anai. Gah mơak ƀing ta ngă brơi ñu. Gah hyu ƀing ta ƀu ngă ôh. Tui anŭn. Yua ƀing ta ƀuh tơluh, ta mĭn mơ̆, ƀing ta pơhiăp ñu anŭn lĕ anai. Yua lĕ nhẹ đôč, ƀing ta pơhiăp djơ̆ đôč tơlơi, mơ̆n mĕč tơlơi pơhiăp hơnơ̆ng anŭn đôč. Samơ̆ ngă brơi ană ƀing ta ruă, hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta tơlơi thâo ană ƀing ta gơ̆ bă jak ruă, jak hyu anŭn. Ƀing ta kơsem tơlơi ñu anŭn. Ƀing ta jĕ jăm ñu. Ƀing ta ngă hiư̆m pă dơ̆ng. Ƀing ta tơlơi rŏ ruai hăng ñu. Tơlơi ñu ƀing ta thâo. Tơdah ƀing ta hmâo ană, ƀing ta ƀu rŏ ruai gơ̆. Hmâo sa čô ama lĕ, ană ñu ƀu pi mơ̆. Mơ̆ng ñu tơkeng. Ñu thâo hluh mơ̆n anŭn. Tui anŭn. Kơ ană ñu pi ană, tơlơi đa đa ama lĕ ñu pi mơ̆n ană ñu ƀu pi gơ̆ ñu mă pi lĕ hia. Ama dŏ tơkê pơ ană ñu lĕ ană ñu đuaĭ ataih đôč. Ama hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Hiư̆m pă? Anŭn yơh tơlơi anŭn, gah kơ amĭ ama lĕ khŏm ƀing ta tơlơi jĕ jăm ñu ta pioh mông hrơi ƀing ta Yuan laĭ dành thời gian ƀing ta kơ ană bă ƀing ta. Tui anŭn. Mông hrơi ƀing ta sĭt nik tơlơi gun gan lu mơta tơlơi ƀu hmâo, samơ̆ mông ƀing ta hmâo lĕ ƀơi huă asơi. Tui sang anŏ kâo ƀơi huă asơi kâo ngui jĕ jăm ñu lu hloh. Tơlơi lu mông ƀing ta huă asơi hrŏm hơbĭt ƀing ta djŏp mơta ta rŏ ruai. Mơ̆ng anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta hiư̆m pă ƀu thâo hluh ană, tui anŭn anai ngă brơi ñu hiư̆m pă. Kơnơ̆ng ƀing ta pơhiăp đôč, ngă brơi ñu tơlơi pơiă hơtai ñu tui anŭn. Mơ̆ng anai Yuan laĭ tơlơi ñu tah tai, Yuan laĭ tơlơi nản lòng. Kơ rĭm čô ƀing ta hmâo mơ̆n tơlơi ñu laĭ gây áp lực brơi ană bă ƀing ta. Sa čô amĭ ama lĕ ană ñu hrăm mơ̆ng anih sa truh anih năm. Hmâo học sinh giỏi soh sel lĕ. Ñu pơtă ană tui anai. Ih hrăm, điểm ih hmâo 9 puăng đôč. 9 puăng truh kơ 10 puăng. Huai. Tơdah gah yŭ anŭn lĕ, amĭ ama ñu taih mơnam yơh. Ană hyu tui anŭn. Ană đet tui anŭn. Ñu pơkă brơi ană ñu lĕ, khŏm hmâo puăng ñu lĕ hiư̆m pă. Điểm anŭn, điểm. Ñu lĕ 9 hăng 10 đôč. Tơdah yŭ anŭn taih ñu wai. Ană ñu huĭ biă mă. Ană ñu huĭ ñu rơ̆n tơlơi ñu ngă hŏk ƀai ñu. Tơlơi ñu ngă hrăm tui anŭn. Ñu lu wơ̆t ƀing ta tơlơi ngă gao hloh kơ ană ƀing ta. Hmâo mơ̆n amĭ ama tơlơi gŭng ĕp, ĕp tơlơi hla ar. Ĕp hră ană ñu hrăm. Ĕp hla ar ană ñu čih. Ĕp hră ană ñu hrăm. Ĕp anŭn, ñu ƀuh tơlơi, ĕp tơlơi puăng ñu thi, ñu ƀuh ană ñu pă. Điểm ñu pă, 5 đôč, ƀôdah 7 đôč, tui anŭn. 5, 7. Ñu pơtă ană ñu pă ñu lĕ. Ñu pă dơ̆ng. Ñu tơlơi amăng anŭn ñu kiăng ngă ană ñu tơlơi rơ̆ amăng tai ană, amăng pơčuih ană, pơiă ană ñu lĕ tui anai ñu lĕ. Ih tơlơi, tơdah ih đĭ lăp lĕ anŭn, đĭ lăp pơ anăp ih đĭ lĕ anŭn, kâo blơi brơi ih tơlơi anai. Ñu lĕ tui anŭn. Sa čô ama lĕ thâo krăn tơlơi puăng ană ñu hrăm hiư̆m pă. Huai ngă iă ană ñu. Tui anŭn. Lu tơlơi ƀing ta ngă tơlơi hrup ƀing ta tơlơi pơčuih ană ƀing ta lu tơlơi. Kơnơ̆ng boh hiăp ƀing hiăp nao rai anŭn kơnơ̆ng ƀing ta čuih laih. Ƀing ta juăt laih mơ̆ng anai, ƀing ta ƀuh tơdŏ gơ̆p. Hlơi čuih ƀing ta lĕ ta thâo yơh. Kơnơ̆ng hiăp anai, hiăp tal dua tal klâo lĕ čuih laih mơ̆n. Lơlơi mơ̆ng anŭn čuih mơ̆n. Lơlơi hiăp lu anŭn čuih mơ̆n. Lu lin. Anŭn bơni tơlơi amăng tơlơi ngă brơi ană ƀing ta điêt hil lu tơlơi. Tơlơi juăt ană Jrai ƀai ƀing ta gah lŏn tơnah. Jak brơi tơlơi pô anai ƀu hmâo tơm pơdih ngă brơi ană ñu hil điêt lu mơta tơlơi. Pơhiăp găn gao ƀiă tơlơi anŭn. Ană amĭ ama ƀu hmâo tơlơi hmua, lĕ pơthâo ƀu hmâo brơi. Điêu gơ̆p ñu huai. Lu tơlơi amăng anŭn. Amăng anai dơ̆ng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ: Ama či lui, ama či jao lui hĭ ană ñu pô. Tơlơi jui, tơlơi amăng anai hră Ơi Adai, rơnŭk hnal tuč. Ayŏng dơ̆ng ñu laĭ jao lui adơi čang arăng pơdjai amĭ ama tơlơi ană jao lui. Lu tơlơi mơ̆n. Hiăp nao ană, hiăp nao amĭ ama mơ̆n. Ƀing ta ƀuh. Ƀu djơ̆ tơlơi hiăp nao ană, amăng anai tơlơi hiăp nao ama mơ̆n. Ama ngă tơlơi bruă ƀu djơ̆ mơ̆n. Anai bruă anăm ngă ôh. Klaih čun dŏ ñu anŭn. Ta mĭn glaĭ ƀing ta pô. Ta hmâo ană. Kâo pô rơkơi mơ̆n. Kâo lu wơ̆t tơlơi ngă hiư̆m pă, djă ană. Samơ̆ ană ta ƀuh glaĭ ană ta, kâo ƀuh glaĭ ană kâo mơ̆ng anai lĕ ñu ka hyu ja kâo. Ƀing gih ƀuh, ană gih 1 thŭn truh kơ 12 thŭn, 11 thŭn. Ñu hyu kơ ƀing ta. Kâo ka ƀuh. Ñu tal hyu ñu tơ̆k ñu rĕng ngă hăng ta. Ƀing ƀuh. Samơ̆ ƀing ta dơ̆ng. Ngă pơsur tơlơi pran jua čang đet ñu biă anŭn anŭn. Klih yua mơ̆ng pơhil rơkơi bơnai. Ñu pơklă abih pơ anai mơ̆n mơ̆n. Klih mă bruă tơkrao krin. Ñu pioh abih pơ anai ñu tơlơi hil đet mơ̆n mơ̆n. Yua anŭn ngă brơi ană ta ƀu khĕnh đet anŭn. Ta ƀuh glaĭ ană ƀing ta mơ̆ng 1 thŭn 10 thŭn ta ƀuh glaĭ. Ñu hơi hăp đôč tơlơi ñu tơlơi đet ñu hil kơ ñu mơak glaĭ ta teh tơmơ̆ ta ngă hơget ñu mơak glaĭ ñu anŭn. Samơ̆ amăng anai ră ruai ñu pă. Ană ƀing ta ƀu djơ̆ dŏ thŭn anŭn đôč ôh. Mă 1 thŭn truh kơ ñu tơlơi, tơl mơnuih tơlơi brô 18 thŭn, 20 thŭn. Mă anŭn ñu pơjing sang anŏ ƀuh laĭ ta. Ta tơlơi, amăng tơlơi hơdip mơ̆ng ñu tơl tơlơi ñu prŏng brô. Ta anăm pơčuih ñu ôh. Lu mơta tơlơi ƀing ta ngă djă ană đet hil. Pơ anăp ƀing ta kơsem, ta jĕ jăm, ta ĕp ană ƀing ta tơlơi pă map, tơlơi pă ñu hyu ta răng ta anăm ngă tơlơi ñu anŭn. Amăng mrô 2 ƀing ta hrăm. Bruă ama khŏm ngă kơ ană bă, amăng anŭn hmâo amĭ mơnă, kâo čih tui tơlơi boh hiăp Ơi Adai tơlơi ama. Khŏm ngă kơ ană, amăng anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ čem rong. Boh hiăp phŭn ñu laĭ nuôi nấng anai, trưởng thành anai. Kiăng laĭ hiư̆m pă? Nuôi nấng đến khi trưởng thành để nâng niu hoặc rèn luyện. Amăng anai yơh tơlơi ta hiăp, boh hiăp Yuan ƀiă tơlơi anŭn. Ta hiư̆m pă čem rong ñu tơlơi amăng anai, truh ñu tơlơi brô prŏng tơlơi dra dram, tơl tơlơi truh thŭn prŏng. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi čem rong. Lu mŭt ană mơnuih laĭ tơ anai. Hiăp anai tơlơi čem rong, djơ̆ laih gah amĭ ama ta gleh lu lin biă mă, wơ̆t kâo pô mơ̆n. Sa čô tơña tơ anai ñu laĭ. Ñu ƀu tơña, ñu laĭ mơ̆n anai, ñu khẳng định. Ñu laĭ, ñu laĭ tơ anai. Amĭ ama ta đưm rong ană bă ƀing ta. Amuñ hloh ƀing ta ră anai. Ñu so sánh ñu pơhla. Ñu laĭ hiư̆m pă, amuñ hiư̆m pă ñu laĭ. Amĭ ama ta đưm lĕ ta kiăng ană bă mơtam yơh. Sa wơ̆t hơjuh tơbiă laih. Sa blan nao jek laih. Tui anŭn dơ̆ng ta laĭ ñu laĭ hiư̆m pă. Ƀă ană kơ kă ĕč. Mă yol yol kơ anai yŏng kơ anŭn. Đa đa čŏ ană ƀơi reo. Nao jek. Pioh rơraih ƀơi ơ đôč. Ƀing ta laĭ iâu ơr. Jek pơ dih taih dih. Pioh rơraih ƀơi anŭn đôč. Hơnai ta hiư̆m pă. Ƀu thâo ngă tui anŭn. Ƀing ta tơnap lu biă. Amĭ ama đưm hiư̆m pă ñu laĭ. Glaĭ mơ̆ng hmua, amăng pơga laĭ, amăng tơlơi hmua laĭ. Glaĭ pơ sang ruč ba hrơ̆k ƀơ̆k. Čem rong ană bă. Ră anai ƀu thâo tơdah. Ñu laĭ tơdah. Ta glaĭ mơ̆ng glai ƀu hmâo hrŭk ƀơ̆k amăng pơga ƀăng hmua ƀing ta. Ta mă jên yơh hmâo. Ñu pơhla tơlơi gleh glan tơlơi tơnap tap. Ñu laĭ ră anai lu hloh. Tơdah ƀing ta pơmĭn tui anŭn. Ta laĭ glaĭ tui anai dơ̆ng. Ră anai arăng hmâo hrŭk lu hloh dơ̆ng ôh. Arăng tơriăng, arăng ngă. Ta ƀu ngă hiư̆m pă? Ƀu hmâo. Tui anŭn. Ră anai dơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă? Ƀing ta kơsem tơlơi đưm ră anai lĕ. Amĭ jing ama lĕ hmâo tơlơi tơkeng rai ñu, tơkeng ană bă, čem rong, gleh glan soh sel đôč. Lu tơlơi gleh amăng amĭ ama čem rong. Kơnơ̆ng ñu tơkeng rai. Ñu tơlơi hia lu lin, tơnŏ plŏk amăng mlam gleh lĕ. Kâo đơđa sa mlam kâo pĭt hlăk kâo hmâo ană lĕ. 2 tiếng đôč, đơđa 1 tiếng đôč. Dŏ anŭn đôč. Yua guăng kơ ană ƀing ta. Tui anŭn. Đơđa ƀing ta ƀu pĭt ôh. Hrup hrơi tơlơi tơdah ñu tơkeng mlam. Lu tơlơi trŏ gleh amăng anŭn. Amăng anai ta ră nao tơlơi gleh lu lin mơnam djơ̆ ră ôh. Amăng anai ñu laĭ čem rong, tơdah ƀing ta pơmĭn lĕ amĭ ama anai čem rong ôh. Mă sai, čem sai đôč, añăm đôč tui anŭn. Dŏ anŭn đôč hă. Anai ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta hră Ơi Adai čih ñu pơblă. Čem rong tui hăng tơlơi. Amăng anai ñu laĭ pơhrăm pơjuăt, pơhrăm pơnur. Hă? Tơlơi anŭn, anŭn kơnh kâo hiăp nao tơlơi gah mơyang. Ră anai ta hiăp nao gah asar đeh. Tơlơi čem rong. Lu tui anai, rơnŭk ră anai lĕ, ta hiăp nao arăng tơlơi ƀu hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ñu tơkeng ană bă, ñu ƀu rong ôh. Ƀing ta ĕp amăng tivi. Ƀing ta ĕp arăng ngă phim, hmâo thực tế amăng rơnŭk ƀing ta. Anŭn ñu ngă ƀơi phim, ñu ngă hiư̆m pă. Ta ƀuh ră anai lu arăng mơnuih laĭ tơlơi, ơ, ană arăng pioh ƀơi bă ta thâo. Ñu pioh, tơkeng giŏng wơh. Tơkeng ka hmâo tơkeng, mă tơkeng anai, pioh ƀơi rak. Djah. Kiăng laĭ hiư̆m pă, ƀu čem rong ôh, kiăng ñu djai. Ƀu dơ̆ng dŏ anŭn ôh, lu mơnuih dơ̆ng ñu hmâo mă tơlơi khăp khĕ biă, anai ñu khăp kơ bă ñu, ñu laĭ ñu khăp laih anŭn, tui ñu laĭ, ñu laĭ hiư̆m pă, ñu mă ană, ñu tơkeng ñu mă ană bă, nao su mă sang arăng pơdrŏng, sang anŏ pơdrŏng, pioh ƀơi bah amăng, amăng jang, kiăng arăng mă rong, kiăng ană ñu, tơlơi hiư̆m pă, yua lĕ, tơlơi hơdip ñu ăt biă. Anai đưm dơ̆ng ñu ƀuh sang jơnum lĕ, ơ, sang jơnum arăng lĕ, thâo khăp, thâo khăp lĕ, ñu pioh ƀơi sang jơnum. Ñu mơ̆ khăp ĕ. Dah ta hla tui boh hiăp Ơi Adai khăp čem rong ană bă, ñu hiư̆m thâo khăp, ruai raih ană bă. Ƀu djơ̆ tơlơi dơ̆ng tui anŭn ôh, rơnŭk anai ngă, hiư̆m pă dơ̆ng. Tơkeng ană bă dơ̆ng, ñu ƀu čem rong hiư̆m pă, păt đŏk ană ñu. Ñu ƀu čem rong, ngă tơlơi anŭn. Dua tơlơi, dua kơ anai ñu pơmĭn đa kơ glô kâo laĭ glaĭ ƀing ta. Kâo laĭ kơ, tơdah kâo laĭ giŏng kâo hiăp, jĕč mĭt, tañ amăng anai. Tui anai, dua tơlơi, rơkơi bơnai anŭn, ñu hmâo ană ñu dua čô laih. Ñu laĭ amăng kơ glô ñu laĭ ană ñu, ñu pơgop dua ñu kơ anai. Ta anai tơkeng dŏ sa čô ih. Ñu pơgop amăng tơlơi kơ anai, ta tơkeng dŏ sa čô ih. Ñu mĭn, ñu či hmâo ană mơtam yơh. Truh kơ tơlơi 9 blan ñu tơkeng. Ñu tơkeng dua čô, ană tơmar. Jing ană dôm čô. Jing pă čô. Ană dua čô hlâo, hlâo hmâo dua čô laih. Ñu mĭn tơkeng dŏ sa čô, jing klâo čô. Anai lĕ ană ñu tơkeng lĕ, tơlơi bơnai tơkeng ană tơmar. Jing pă čô. Ñu pơkah. Thiên vị ñu phân biệt. Ñu pơkah mơ̆n. Ñu ĕp ană ñu. Ơ, ană kơđi, ñu tơlơi ngă hiam. Ñu čem rong. Blơi sư̆, blơi anŏ hơget mă hiam. Pơñŏ ñu anŭn. Samơ̆ ană gah tal dua ñu pă. Ñu ruai raih đôč. Thậm chí ao ñu ƀu ƀuh ôh. Ană ñu nao tơglŭng ƀơi ia lŏk, ñu ƀơi. Tơlơi kơñăm ñu hơget ta thâo. Kiăng ană ñu djai. Tui anŭn. Samơ̆ ană ñu ƀă jô jăn. Ră anai ka ƀu djai ôh. Tơnap lĕ. Hră Ơi Adai čih tơlơi čem rong. Anai gơnam Ơi Adai pha brơi kơ kâo rĭm čô ƀing ta kông ngăn. Lu tơlơi ƀing ta, tui tơlơi mĭn ƀing ta. Ƀing ta lĕ ngă tui anai. Ơi Adai kiăng ƀing ta ñu. Sa čô ding kơna, pi ană, pi kian ană. Ƀôh tơlơi kơ ung. Yua ñu mĭn ană ñu dŏ anŭn ană ta čơk, ta lĕ čưt klao ñu lĕ, ñu lĕ, ană arăng lĕ, anai, ană ta luč kơ anai. Ñu pơtô gơ̆p ană ta luč ñu. Sa čô pơkŏn jak čih klao, jak hă, ih khăng đing jak ană ta luč anŭn hă. Tui anŭn. Năng ai ding kơna anŭn lĕ, ñu năng mĭn ană ta luč dŏ anŭn lĕ. Samơ̆ Ơi Adai brơi tŏ tui dơ̆ng. Ơ, ƀôh tơlơi rơngot. Hil kơ, hil bơnai ñu. Ñu pơklă nao rai. Bơnai ñu lĕ, yua ih. Ta hiăp tui anŭn yơh. Pơklă nao rai gơ̆p. Ñu lĕ yua ih. Ñu hil bơnai, bơnai ñu lĕ yua ih. Tơl hruh sa hrơi, bơnai tơkeng. Pơtih jak hiam hrup kơ mi, ta lĕ anŭn čơ. Pơtih jak. Ơi, ñu khăp. Ñu khăp, ơi, ƀing eng ñu pi, lai, ñu rong, ñu nơ̆ng niu, yua lĕ. Kơđai glaĭ tui anŭn. Hiam. Anŭn yơh tơlơi ră sa čô anŭn tơlơi ƀôh tơlơi mơak yơh ñu hmâo ană. Hlâo ñu kơ ung biă mă. Anai kâo ñang lĕ, asar đeh ƀing ta ră ruai tơlơi gah čem rong lu lin tơlơi ƀing ta ngă ană bă ƀing ta. Năng ƀing đaŏ ƀing ta kâo mĭn tui anai. Plei Breng ƀing ta năng ai ta ƀu, ta tŏng ih anai, anŭn lĕ, ƀu mơ̆n kâo năng plei Breng ƀing ta lĕ. Djơ̆ mă lăp kơ ih biă mă, amĭ ama plei Breng. Kuar ia dêr mơtam yơh. Kâo ƀuh ƀing ană bă ƀing ta gŭ dŏ. Kâo ƀuh ană bă ƀing ta tơlơi nao hrăm boh hiăp Ơi Adai, tơlơi nao dŏ. Ih biă mă. Kâo sem glaĭ jơlan kết quả ƀing ta ƀơi tơlơi ñu tơdăm brô̆ lĕ ñu huĭ pŭ Ơi Adai nao tơlơi pơkŏl. Lu hloh sang Ơi Adai pơkŏn. Ak biă mă. Mơ̆ng lĕ. Mơ̆ng amĭ ama. Lu hloh sang Ơi Adai pơkŏn. Ak biă mă. Ƀuh ƀing ta ngă bruă tui anŭn. Mơ̆ng ta čem rong ñu. Anai kâo kiăng laĭ nao dơ̆ng gah tơlơi pơtăp pơjuăt pơhrăm anŭn. Amăng anai ñu laĭ. Tơlơi pơkra pơjuăt amăng anai. Amăng anai ñu čih brơi kâo rĭm čô ñu pă. Pơkra pơjuăt hiư̆m pă. Amăng anai kâo đŏk Yuan biă ñu laĭ. Boh hiăp phŭn ñu laĭ anai. Kỷ luật anai, đào tạo anai, giáo dục trẻ em anai, ñu laĭ hướng dẫn anai, trừng phạt, sửa trị. Boh hiăp phŭn čih tôm nơ̆ng. Ñu laĭ hiư̆m pă, amăng anŭn ñu laĭ brơi kâo rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Pơkra, pơjuăt. Tui anŭn yơh. Ñu anŭn tơlơi čem rong. Ñu čem rong hăng tơlơi pơkra pơjuăt. Ñu čem rong mơ̆n. Tui anŭn, ta hluh tui anŭn. Anŭn yơh, lu wơ̆t ƀing ta čem rong ană bă lĕ. Ƀing ta ƀuh pơkra, ƀuh pơjuăt ñu ôh. Tui anŭn. Hmâo sa čô tơlơi ñu dŏ bơnai, bơnai ñu djai. Ñu dŏ bơnai tal dua. Ñu hmâo dua čô ană hlơi ană sô, ta gah hiăp. Tăt tui anŭn. Anŭn ñu pă, gah ngă ană sô anŭn lĕ gah đơmơi ƀuh ñu dŏ bơnai lĕ. Ñu ƀuh ană sô anŭn ñu ƀu găn khăp, ƀuh ană ñu tơkeng rai phrâo anai ñu khăp. Samơ̆ đah kơi lĕ jing ama lĕ ană ñu soh yơh. Tui anŭn. Ñu čang pơkra soh yơh, ñu čang pơjuăt soh ană ñu yơh. Samơ̆ gah đơmơi ƀu tơ ư ôh. Đơmơi hmâo tal blung ană kơčua lĕ. Rơkơi ñu čang teh, rơkơi ñu hiăp. Hil rơkơi ñu. Hmâo sĭt. Tơl ta hil pơdeh laih. Wih rŏng tơdruă. Kơ ñu pă. Hrup kơ lĕ ƀu pơtô ană tăm lah. Ƀu pơjuăt čah ană ñu. Ngă čơ anŭn hiư̆m pă. Răm kơ ană. Amăng anai lu wơ̆t đơmơi, ñu mĭn tơlơi ñu amăng quyền tơlơi đă tơlơi sang anŏ đơmơi, ñu mĭn tui anŭn. Ta ƀuh kơ sang anŏ tui anai, laĭ anai. Kơnh amĭ ih hil kơnh. Hiăp hơget kơnh. Kơnh amĭ ih hil kơnh. Tự nhiên ƀing ta ba nao tơlơi dưi ƀơi bơnai ƀing ta. Tui anŭn. Anŭn yơh kơnh amĭ ñu laĭ, kơnh ama hil kơnh. Amăng anŭn dua boh. Hrup kơ akŏ. Ană ƀing ta gưt kơ pă. Tui anŭn. Amăng anŭn ta khŏm hmâo akŏ ñu. Hlơi? Ƀing arăng. Lu tơlơi ƀing đaŏ ƀing ta thâo hluh ñu lĕ, ngă tơlơi ngă anŭn kơnh ma ih hil. Kơnh ma ih teh, kơnh ma hơget. Ñu tơlơi pơpŭ kơ rơkơi ñu. Pơyom rơkơi ñu. Anŭn amăng sang anŏ hmâo sa akŏ ñu tơlơi čang sang anŏ tơlơi ană bă gưt asăp. Luăt ƀing ta kơđai glaĭ. Kâo laĭ hăng tơlơi amĭ ama anŭn ră anai ană ñu ƀă. Ta hiăp ma tui. Kâo ƀu thâo sĭt ôh, arăng ră laĭ, ră glaĭ. Lu tơlơi, kơ laĭ ñu ñim hơ̆t, čơh, ñu ñim pai mơ̆n, ñu ñim hơ̆t pô anŭn. Ñu laĭ tui anai, tôm num. Arăng klaih laĭ, ñu laĭ tôm num. Kâo laĭ ñu tôm num ñu ƀă. Tôm num arăng ƀu gưt asăp amĭ ama tơlơi Ơi Adai anŭn ñu ngă. Klih yom ƀă. Ƀing ta ƀuh pơkra, ƀuh pơjuăt ñu ôh. Ƀing ta anăm hil bơnai, ƀing ta anăm hil rơkơi, ƀing ta ôh, ƀing ta tơlơi pơjuăt ană bă. Hmâo lơi mơ̆ng anai, hil rơkơi hmâo bơnai ñu. Dah ñu ngă gao. Ta hiăp djơ̆. Ngă gao ñu ƀă. Teh tơl grah rơnah. Tơl ƀuh mŭt pơ sang thâo ñu đih gah glai. Gao. Ta hil rơkơi bơnai ƀing ta. Ăt kơ jak yua laih. Yua tơlơi sa boh sang anŏ ñu teh ană ñu, gơ̆ng nao pơ ană ñu lŏm. Mă ngăn ñu. Pơklưh ƀơi athei ană ñu. Djơ̆. Đa đa pơglưh ƀơi anai dơ̆ng. Ƀu djơ̆. Arăng hrăm ană bă lĕ teh, teh ƀơi pha đôč. Teh hiư̆m pă, teh ƀơi pha đôč. Tui arăng. Hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta Bơrơtuh črăn 23 črăn 3 ñu laĭ: Anăm lui hĭ ôh bruă pơtô pơkra kơ čơđai anet. Wơ̆t dah teh ñu hăng gai hnuăt. Ñu boh hiăp Ơi Adai čih ñu laĭ anai, lu wơ̆t ƀing ta lui pơtô. Mơ̆, lu wơ̆t ƀing ta tui anŭn, samơ̆ boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ rĭm pơtô, mơ̆ kơ rĭm čô ƀing ta ñu. Kiăng ƀing ta, bruă ƀing ta pơtô pơkra. Pơjuăt ană bă ƀing ta. Wơ̆t ƀing ta yua gai teh ñu. Kâo jak hyu ană kâo ră ruai nanao laih. Ană, gai ană kâo ñu jak phŏ kâo laĭ. Dua hyu nao koh gai, ƀôdah koh lĕ jak tơl glaĭ gai hyu nao. Kâo laĭ. Dua ñu tơsŭ gai pô ñu, yua kơ hmâo dua čô ană ñu tơsŭ gai pô ñu, kơ ñu tơl, kâo laĭ gai dua ñu čoh pơpă, ñu nao pơtô pô anŭn. Dah kâo ƀuh yua anŭn hăng tơlơi teh kâo kiăng laĭ ñu dah ƀu djơ̆ lĕ anŭn djơ̆ ƀơi gih. Tui anŭn. Tui anŭn. Ƀing ta rơkơi mơ̆n, ƀing ta kiăng hmâo tơlơi mơ̆ng čơđai. Ană ta mơ̆ng čơđai truh kơ 17 thŭn ta ƀu pơtô ja ƀu juăt yua. Tơl 18 thŭn anai ta răn abih bang pơtô. Lu wơ̆t ƀing ta tui anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta pơjuăt tui anŭn. Phŭn kơyâo ñu prŏng lĕ ta gŭt ñu joh đôč. Ƀing ta pơtô mơ̆ng 1 thŭn, 2 thŭn, mơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu mă tŭ biă mă kơ ƀing ta. Hrup ƀing ta tơlơi, mơ̆ng anai kâo čih, kâo hiăp tañ djă mơ̆ng anai ñu laĭ pơhrăm yơh, pơhrăm pơnur, pơhrăm pơnur. Mơ̆ng anai lu ƀing ta ƀuh ană ƀing ta. 4 thŭn ah, ƀôdah 5 thŭn ñu anih mơ̆ yua lớp 1, 6 thŭn ah. Kâo mĭn kâo ƀuh. Ƀing ta nao pơ ñu. Ta laĭ ñu weh anŭn ƀu hiam ôh. Ô, ih weh hiam kah. Ăm ñu hmit ñu weh. Ta laĭ ñu čih ƀu hiam ră. Ô, ih čih čăm hiam hiam. Ñu hmit ñu čih. Gih đuaĭ ah. Ñu ƀu ngă mơtam yơh. Kâo laĭ ƀing ta. Hă? Jing mĭn ta laĭ ană bă gih, gih pơtô năng ñu čơđai. Ta pơtô mơ̆n, ta laĭ tơ anai tơ. Ñu čăm čŭ, samơ̆ ƀing ta pơtô ñu 10 mơnit đôč. Gao anŭn, ñu ƀu thâo mơ̆ng ta. Tui anŭn, ta pơhrăm ñu. Ƀing ta mơ̆n ană ƀing ta. Tui anŭn. Ƀing ta luăt, ƀing ta pơtô ta 1 tiếng hĭ anŭn lĕ 1 mông hĭ anŭn. Gao tơlơi pơmĭn ñu tơlơi. Ƀu thâo. Ƀing ta khŏm. Mơ̆ng anai ñu čih brơi kơ tơ̆ng pơnur. Boh ñu phŭn ñu laĭ cảnh cáo, mơ̆ng anai khuyên răn, anai khuyên bảo anai. Mơ̆ng ñu anŭn. Ƀing ta pơtrŭt pơnur ñu, lu wơ̆t ƀing ta pơnur hơget. Sa čô amĭ ama laĭ, sa čô amĭ pơtô ană tơ anai. Ană ñu 11 thŭn ñu laĭ. Ơ mŏ, pơhrăm đĭ sa đa mă. Nao sŏ ia. Kâo ƀu laĭ ia hơget. Yua kơ thâo amĭ ama anŭn. Ñu laĭ pơtô, ñu pơnur ană ñu hrăm xe Honda. 110 tơm phŭt vôi anŭn, ană lu prŏng anŭn. Hrăm xe đa, Kiăng ană ñu nao sŏ ia. Ană ñu 11 thŭn. Ană ñu hrăm, thâo đĭ sơđa. Ñu gơ̆, ñu mơak biă mă. Ană thâo sŏ ia. Mă kă, mă hơget, ƀôdah mă ƀao čŏ nao sŏ ia. Đĭ glaĭ, mơak biă mă. Hiư̆m pă dơ̆ng. Truh sui ană ñu mơ̆ng čơđai anŭn ñu thâo đĭ xe lĕ. Đah mơi đôč. Ñu ngă kŏ xe dơ̆ng, đŏk, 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 čoh. Wai, ñu đĭ tui anŭn. Ayŏng ñu đĭ xe ƀu hmâo tui anŭn mơ̆. Ayŏng ñu laĭ, mơi, adơi đôč ngă tui anŭn nah. Ayŏng ñu laĭ. Tơl sa hrơi tơl lĕ. Tơl djơ̆ kŏ ñu anai. Djơ̆ anai. Ngăn ñu. Amăng anŭn amĭ ñu hiư̆m pă. Tơl. Khăp ană. Hia. Ba ană arăng ƀu thâo ôh. Tơl ba nao sang gang arăng laĭ. Ơ, kâo mơ̆ hia ană ih nao đih sang pơgang tỉnh anai. Nao đih lĕ sang pơgang ñi. Amĭ ñu laĭ. Ñu ña 11 thŭn, 12 thŭn anai. Ñu thâo đih pơ sang pơgang tỉnh. Sa čô laĭ. Ih thâo mơ̆n ană 11, 12 thŭn anai. Laĭ kơ ñu. Ih thâo mơ̆n anai. Djơ̆ pơtô ană ih đĭ xe. Ña thŭn dŭm anŭn. Arăng laĭ kơ ñu. Ña ană ñu. Amĭ kâo pơđar kâo kiăng đĭ xe nao sŏ ia. Laĭ glaĭ abih tơlơi ñu arăng mă thâo thai. Lu wơ̆t ƀing ta mơ̆n. Djơ̆ mă ƀing ta pơnur ta laĭ. Ta blơi hră ñu, hră adoh, hră boh hiăp. Nao hrăm adoh. Nao hrăm boh hiăp Ơi Adai. Nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pơnur, dah ñu ƀuh sa wơ̆t ñu ƀu nao hrăm, laĭ tơlơi ñu anŭn. Ană ta laĭ, ƀing anai čơđai laĭ kơ ană bă. Ană anŭn dih ƀu nao hrăm, ƀu tơgŭ adoh ôh. Ană amĭ ama hil kơ anai čơđai tơ̆ng weh hmâo mơ̆n. Sa čô ta laĭ anai čơđai nao laĭ ta laĭ, sa čô ta laĭ ding kơna. Ană ƀu nao hrăm adoh. Ơi, bơni hŏ, bơni hŏ, gah kơnh laĭ pơthâo, laĭ pơthâo. Sa čô anai čơđai laĭ. Anai kâo jing amĭ ama khăp ană bă, ta laĭ hmâo hil jơlai bơni ta. Tơl gơ̆p ta ƀu ta, ta laĭ ñu hil glaĭ lĕ ta dơ̆ng ƀơi. Hah? Tui anŭn. Ñu laĭ, hah, ñu laĭ. Ană mơnuih ƀing ta. Ta laĭ čang pơtô ană ñu hil glaĭ anai čơđai dơ̆ng ƀơi. Sa čô ñu laĭ ană ñu klĕ phê. Ană pô ană. Kâo ƀuh anŭn brơi, ană ih nao klĕ lĕ phê dih. Ih pơtô ñu mă. Ñu laĭ anŭn. Ană pơhŏč ană laĭ, ană klĕ phê. Čang arăng huai hmư̆ ôh dah. Laĭ ñu, ñu laĭ. Rŏ ih duh. Ơi, ñu laĭ ñu rŏ ih duh, ană kâo pơčiu kâo duh. Tơl mă djơ̆ anŭn. Djơ̆ anŭn ta thâo yơh. Kâo gah amĭ ama lu wơ̆t ƀing ta pơklal ƀal ih ană bă. Hơnai hrơi amĭ ama djơ̆ mă hiăp gah ană bă ngă amĭ ama ơ, pơyơr gơnam ƀing ăk lĕ kơnh nao blơi 10 ƀâo, 10 ƀâo brơi amĭ ƀăng hơtuh hiư̆m pă. Anŭn djơ̆ mă ih. Anai, pơtô lĕ amĭ ama. Hrơi anai amĭ ama kâo ŭ biă mă ih. Kâo ŭ biă mă yơh. Yua thŭn hlâo kâo pơtô laih, bruă ană bă hăng amĭ ama. Ră anai kâo pơtô, bruă ama, amĭ ama hăng ană bă. Yua thŭn hlâo kâo pơtô laih, bruă ană bă. Anŭn kâo kiăng biă mă rĭm čô ƀing ta jing ama. Lu mơta tơlơi ƀing ta kiăng čem rong ană bă. Tơlơi bruă ƀing ta anăm ngă ƀing ta hmâo hrăm laih. Bruă ƀing ta khŏm ngă hiư̆m pă. Amen. Bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi, hmâo yua bah jơlah ding kơna Ơi Adai pha brơi ƀing ta boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai jing sa tơlơi yom biă mă. Tui ñu hmâo ră laih. Ƀing ta rĭm kơ rĭm čô ƀing ta leng kơ jing amĭ, leng kơ jing ama. Laih anŭn ƀing ta mơ̆n ăt hlăk jing ană bă mơ̆n. Hrơi anai jing ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu lu, tơlơi pơtô pơhrăm kơ ƀing ta, ta ƀuh glaĭ ană bă ƀing ta, yua kơ mơ̆ng ta jing amĭ jing ama, tơlơi kơƀah mơ̆ng ta, ta ƀuh glaĭ hlăk ta anai, ta hrăm hluh tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Samơ̆ ta lăng glaĭ tal amĭ, tal ama ta dơ̆ng, ñu hmâo lu tơlơi kơƀah, djơ̆ kơ tơlơi pơtô pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông anai ta hmư̆ laih boh hiăp Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai ñu hmâo djru ƀing ta, bruă kơ ƀing ta hăng ană bă. Laih anŭn, bruă kơ ƀing ta ngă kơ ană bă ƀing ta hiư̆m pă. Tui dua mơta tơlơi anŭn, ƀing ta dưi djă pioh amăng pran jua ƀing ta kiăng kơ boh hiăp Ơi Adai anai mơ̆n dưi kơđŏm amăng pran jua kâo rĭm čô ƀing ta ƀơi mông anai. Kâo kơ tha sang yang Ama Khanh pioh mông iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama gơmơi pô mơyang, pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Bơni kơ Ih Ama, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap prŏng prin Ih. Nanao Ih djru, Ih pha brơi kơ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, gơmơi ƀu anăm čŭ, ƀu anăm blang ôh. Ih wai lăng gơmơi, dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm. Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua Ih, bơni kơ Ih biă mă Ama hơi. Mơguah anai mơ̆n ơ Ama, abih bang ƀing ană bă Ih, ană plei pla Ih, rai pơgop hrŏm hơbĭt, laih anŭn pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah boh pơhiăp ƀing gơmơi. Pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, laih anŭn adoh bơni kơ Ih. Mông anai dơ̆ng Ama, gơmơi hmư̆ găn boh pơhiăp Ih. Ih yua ƀơ̆ng jơlah pơhiăp mơ̆ng ding kơna Ih, hmâo pơtô pơhrăm brơi kơ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Jing kơ hmâo dua mơta, kiăng kơ rĭm čô gơmơi ngă kơjăp amăng tơlơi pơhiăp anai. Bruă mơta sa, jing kơ bruă ama anăm ngă kơ ană bă laih dơ̆ng rơngot ƀôdah rŭng răng ôh. Anai yơh bruă kơ rĭm čô ƀing gơmơi jing amĭ, jing ama. Ơ Khua Yang ah, tăp năng amăng tơlơi hơdip gơmơi, ơ Khua Yang ah, ngă brơi kơ ană bă gơmơi rơngot, ngă brơi kơ ană bă gơmơi rŭng răng, ngă brơi ană bă gơmơi ataih mơ̆ng amĭ, ataih mơ̆ng ama. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô Ama ah. Pap brơi kâo pô, laih anŭn pap brơi abih bang ƀing gơmơi. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi, tơdang gơmơi hmư̆ laih boh hiăp anai, gơmơi lăng glaĭ pran jua gơmơi, lăng glaĭ bruă mă gơmơi hăng ană bă ƀing gơmơi, ơ Khua Yang ah. Tơdah gơmơi dŏ pơčôih ană bă gơmơi, kiăng kơ rĭm čô gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih anai, ơ Khua Yang, kiăng gơmơi pơhrăm glaĭ amăng tơlơi hơdip gơmơi, ơ Khua Yang, kiăng kơ thâo khăp kơ ană bă ƀing gơmơi dơ̆ng mơ̆n, ơ Ama. Dua dơ̆ng, ơ Khua Yang, bruă ama khŏm ngă, anŭn yơh, ơ Khua Yang ah. Mrô sa Ih kiăng gơmơi čem rong ană bă gơmơi, laih dơ̆ng pơkra pơjuăt ƀing gơñu, laih dơ̆ng pơhrăm pơđur ƀing gơñu tui hăng Khua Yang pơtô. Ơ Ama ơi, amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi hăng ană bă, tăp năng, ơ Khua Yang, gơmơi kơƀah amăng tơlơi čem rong. Rơkâo Ih pô pap brơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai kar kaĭ, brơi gơmơi bruă kơ jing amĭ, jing ama, khŏm čem rong ană bă gơmơi hiam klă. Ơ Khua Yang, laih dơ̆ng pơkra pơjuăt ƀing gơñu, ơ Khua Yang ah. Tăp năng gơmơi ka ƀuah, ka pơkra ôh. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô Ama, pap brơi ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, kiăng kơ rĭm čô gơmơi thâo pơkra ană bă gơmơi, kiăng kơ ană bă či hiam klă, laih anŭn thâo huĭ, thâo pơpŭ kơ amĭ ama, thâo gưt asăp kơ amĭ ama, ơ Khua Yang ah. Ană bă răm, ană bă rơngiă, yua mơ̆ng amĭ, yua mơ̆ng ama, ƀu thâo pơkra, ƀu thâo pơjuăt ôh. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kâo, laih pap brơi ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Tơdang gơmơi hmư̆ boh hiăp anai, kiăng kơ rĭm čô gơmơi hrăm mă tŭ bĕ amăng tơlơi pơhiăp anai bĕ, ơ Khua Yang. Laih dơ̆ng Ih kiăng kơ rĭm čô gơmơi pơtrŭt pơđur kơ ană bă ƀing gơmơi, nao jĕ jăm amăng Ih, nao hrăm boh hiăp Ih, laih anŭn hrăm amăng tơlơi adoh bơni kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Tăp năng gơmơi kơƀah amăng tơlơi anŭn, tăp năng gơmơi ka thâo pơtô, ka thâo pơđur, ka thâo pơtrŭt kơ ană bă ƀing gơmơi ôh. Ama hơi, Ih pap brơi kâo, laih pap brơi rĭm čô gơmơi bĕ. Mông anai, ơ Khua Yang, hơdôm tơlơi boh hiăp anai gơmơi hmâo hmư̆ laih. Rơkâo kơ Ih pô kơđŏm amăng tơlơi hiăp anai kơ abih bang rĭm čô gơmơi ngă kơjăp bĕ Ama. Mông anai kâo bơni hơơč Ih, kâo jao đĭ abih bang pran jua, tơlơi hơdip gơmơi ƀơi tơngan hiam klă Ih, gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀơi mông anai jing kơ Yuan iâu nhân dịp ƀing ta hơdơr glaĭ kơ hrơi pơpŭ kơ amĭ ama hlâo ƀing ta či pơjưh kơ hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀơi mơguah anai. Bơni kơ ƀing gơmơi jing ană bă, ƀing ta jing tăp năng, jing amĭ, jing ama, jing neh, jing wa. Tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta hrơi anai jing hrơi hơdơr pơpŭ kơ amĭ ama. Gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ơi Adai pha brơi ƀing gih hiam drơi jăn, rơnŭk rơnua suaih pral. Hmâo čem rong ƀing gơmơi truh kơ jing mơnuih. Laih anŭn čang Ơi Adai tuh tơlơi bơni hơơč hiam kơ abih bang rĭm čô ƀing gih. Laih ƀing jing ană bă mơ̆n, kiăng thâo khăp kơ amĭ ama, thâo pơpŭ kơ amĭ ama, thâo čem rong kơ ană amĭ ama, tơl abih tơlơi hơdip kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi mông anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, yua ding kơna Ơi Adai pha pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta, djru kơ abih bang rĭm čô ƀing ta, amăng abih hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum ƀing ta hrơi anai ƀing ta, klăm hrơi guah anai ƀing ta pơjưh hơdră, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ƀing ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai Ama Kli An pioh mông iâu laĭ pơjưh. Ƀơi mông anai ta adoh hrŏm hơbĭt. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă Ama. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mông mơnit gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi Ih, čơdơ̆ng gơmơi mŭt truh mông jưh anai. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, ƀuh glaĭ ană bă Ih, pơđing tơngia, hmư̆ asăp Ih tă tăn Ama. Mơak đơi yơh Ama. Rơkâo Ih dơ̆ng dŏ sa tơlơi dơ̆ng, rơkâo Ih pơđŭt pơnur rĭm čô ƀing gơmơi jing amĭ ama. Hmư̆ laih asăp Ih kiăng ngă tui Ama. Rơkâo Ama mông anai dơ̆ng, djru kơ ñu biă mơ̆ng anŏ anih anai. Ba jơlan tăt gai tơlơi hơdip ñu hrơi anai glaĭ adih. Tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua amăng Ih gum grŏp ñu Ama. Rơkâo tuh jun hiam abih bang. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.